председател, и аз имам някакви плашения от областта на културата и развоят на туризма по нашия град, кои са много важни сегменти. Значи, покрай Ради мост, който е познат по нашия град, се яви едно свлечище. До предизвестно време беше характеристично и приоритетно само да се санира мостът и да се врати неговият автентичен изглед. Меѓутоа, сега веќе и свлечището се заканува да наштети на самиот мост. Дали владата, Министерството за култура планираат средства за санација на тој проблем? Како и подземните ходници со кои што се поврзани кулите во нашиот град.